Mo redir zot tou bonswar dan le nom de Jésus e Bonswar. Bienveni a nou pou se swar e les nou plas sa dan lame Lesegner. Alelouya, gloire à Dieu. Seigneur Dieu Tout-Puissant, au nom de ton Fils Jésus, nous demandons toi la grâce, ta faveur ce soir pour ce cours qui parle-nous de ta parole, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Aide-nous, donne-nous l'intelligence, Papa éternel, ki nou kapav vreman sezi seki nou pe aprann e pa zis sezi, nou met li an pratik, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Tou laglwar pou twa, tou loner pou twa, Seigneur, tou pwisans pou twa. Nou rekonet ki to tousel Seigneur e ki pena lot, e ki to parol li sertenn, to parol li sir, to parol li laverite. Nou dir twa mersi, Zezi. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Amen. E se swar, nou ena de leson pou nou esey zet enn koudey. E dezorme, mo panse mo pou donn zot de leson mem, parski, anfin, sak leson, li pa mem longer, e les nou esey get inpe, mo partaz mo lekran, mo gete enn kout, mo partaz mo lekran, vwala. Format reader. Not. Mo esey partaz mo lekran, ok. La, leson 6. E mo ti dir zot enn video, mem inpe vie video an lign ki vreman interesan, li an angle ki, dizon, li donn nou enn apersi de sak leson ki ena ladan, dan Responsible Christian. E dan sa leson la, li parl nou anplwaye nou valer personel. Petet ena boukou kour ki nou'nn fer, me selman, pou mwa, sennla la, mo trouv li, mo pa dir pli interesan, me li pli pratik. Li pli pratik. Petet bann lezot la, parski ena boukou verse ki mo'nn deza tande, ok. Me sennla la, li straightforward, li ed nou kouma nou kapav zer nou prop lavi antan ki kretien, antan ki anfan de Die. E anplwaye nou valer personel, li finn diviz li an plizier seksion, si zot oule, plan de la leçon. Faites bon usage de votre temps et puis investissez vos aptitudes. E dan Faites bon usage de votre temps, li finn diviz li, sa osi, li finn diviz li an de parti. Quelques pensées concernant le temps et organisez votre temps. Mo panse si zot inn lir li, li ase direk. Me si zame zot ena bann kestion, ouswa zot ena bann ti temwagnaz personel, ouswa bann kiksoz pou azoute ladan, se petet inpe akoz sa ki mo le ki nou zwenn, se pou partaz inpe nou lexperyans, hein, ki kan sa kour la finn vini, ki li finn aporte, ki sanzman li pe aporte an nou, ki misconception ki nou ti kapav ena oparavan, ki kiksoz li pe esey korize, e sirtou dan lepok kot nou tann tou sort kalite lansegnman ki parfwa difisil pou nou triye ladan, ki bon, ki pa bon. Faites bon usage de votre temps. Inn koz les qualités étranges du temps. Anfin, li sinp, parski seki li pe dir, dan letan, nou pa kapav retourn an aryer. Setadir, pena time machine, sa, koumadir, nou pa kapav retourn dan lepase. Letan, nou oblize avanse, nou oblize avans ver lefitir, ver lamor, ver lavieyes, ver leternite. Toultan nou pe rapros nou inpe plis. Me mem si nou le go back, li pa pou posib. Li exist dan nou panse, li pa, anfin, li kler, mo krwar enn zanfan osi pou konpran ki nou pa kapav retourn an aryer dan letan. Kwake ena boukou de soz nou ti anvi retourn enn tipe dan nou letan, me li pa posib. E li pe dir ki nou pa kapav aste letan, ni ekonomiz letan. Parski letan li res roule. Mo espere ki li kler sa explikasion ki liv la finn done. La, li dir, sou sertin aspe, letan li sanm relatif. Sa, nou tou kone, nou tou nou abitie dir sa. Kan nou travay, zour nou travay, letan pli long, zour nou lakaz, letan pli kourt. Sa, dakor, li pe dir ki li relatif. Mintnan, pou nou rant dan se deziem, le cours de notre vie, li dir se Die ki determinn konbien letan, sa mo panse li kler, me mo nek pe repet li, se Die ki determine la somme de temps que nous allons vivre sur la terre. Hein, si zot inn lir sa, lexperyans d'Ezekias, kan li ti pre pou mor, li dir, donk, Dieu est le propriétaire de notre temps. Se sa mem ki li pe esey repete depi komansman, ki Die, se Die ki vre propriyeter de nou letan. Li dir ki li donn sakenn de nou kantite letan ki nou pou viv, me selman sak et imin li responsab devan Die de la fason don li finn itiliz so letan o kour de so lavi. Sa li kler, mo krwar nou tou okouran ki nou responsab di tan ke Die finn aloue a sakenn de nou. Nou responsab ladan. E li sit enn verse, Dieu a promis une longue vie à ceux qui lui obéissent. Sa enn zafer li pe sit so bann verse. E ki li kapav redwir lavi de mesan osi. Maintenant, organisez votre temps. Hein, nou kapav organiz nou letan. Pou nou organiz nou letan, sa li donn nou sertenn soz ki li finn explik nou. E la, li dir, mintnan ki nou finn konpran ki le kour de nou lavi, li enn dibien pou Bondie, c'est un bien, hein, li enn aset pou Bondie, ki Bondie finn met dan nou lame. Li dir, la soz la pli lozik ki nou kapav fer, se itiliz sa letan la selon linstriksion ki Bondie done. La, li finn sit bann verse, Efezien, et cetera. Li dir, pour cela, vous devez organiser votre temps. Setadir, nou pa kapav nek dir, les letan vini, ki ler nou anvi leve. Non, non, nou bizin kapav organiz nou letan. Parski sel kiksoz ki nou dir nou manke, se letan. Mintnan, li dir ki nou sipoze etablir enn lalis de responsabilite. Petet ena nou deza fer, petet nou deza tande dan bann kour, petet bann kour pou maryaz ou ot. Me ladan, li dir ki nou bizin etablir enn lalis de nou bann responsabilite. Li dir selman, fode pa ki nou bliye ki ena trwa kategori dinvestisman ki nou ti aprann dan laleson 2. Setadir ki Die, sa li konsern Die, li konsern nou prosin, lezot, e ki li konsern noumem. E la, li dir dan laleson 3 osi, nou ti aprann bann stratezi de nou bann goal, de nou bann bit, de nou bann priyorite dan laleson 3. Li dir nou kapav organiz nou letan, li dir, selon bann instriksion de Die, seki nou finn konpran. E dan sa lalis ki nou pou organiz nou letan la, mo pe repet li, nou bizin inklir Die ladan, nou bizin inklir lezot ladan, nou bizin inklir noumem ladan. Abe, nou bizin kone ki kantite pou donn Die, kantite pou nou donn noumem, kantite pou nou donn lezot, hein? Akoz sa, linn kas li an sa trwa la, linn dir, du temps pour Dieu. Hein? Sa, kifer mo pa'nn not nanye lor la, parski nou sipoze inn lir li sa. Li dir nou responsabilite prinsipal, nou priyorite, se nou donn letan pou Die. E li finn koze ki Die finn etabli enn setiem de nou letan, bizin donn li espesialman. Ki apel enn setiem, vedir dan enn semenn, ena 7 zour, hein. Li ti konsakre enn zour, ki apel saba, li finn donn, li dir, vedir, dan 7 zour, pran sis pou nou, donn li enn setiem. Se enn prinsip ki li pe dir, se enn prinsip biblik. Lerla li dir ena enn letan ki nou bizin konsakre a nou kilt prive pou noumem, hein, nou kilt, nou ladorasion, nou bizin rann a Die. Li dir nou bizin met sa moman la apar, afin ki nou kapav et sel avek Die pou priye, pou etidie so parol, et cetera. Li dir, si nou aret fer sa, ouswa nou negliz li, nou ena enn det, hein, se enn det anver Die ki nou bizin akite. Mintnan, nou pa bizin ena zis letan pou Die, nou sipoze ena letan pou mon prosin, hein. Dan sa parabol Zezi la, li dir, "Mais qui est mon prochain?" Li dir, si nou marye, nou bizin premierman met letan apar pou koz avek nou konzwin, hein, nou zanfan, lot, seki ena zanfan, nou konzwin, et cetera. Akoz sa, li pe dir ki nou bizin ena letan, parski prosin la, li koumans inpe pli pros ar nou sa. Li pa kapav al tou nou letan pou bann prosin ki bien, bien lwin e bien elwagne, hein. Nou prosin, li pre avek nou. Li dir, parfwa, li posib ki de dimoun kapav viv sou enn mem twa, me zot pe viv, kouma dir, zot de etranze, zot pa rezerv letan pou zot mem. Non, nou bizin ena sa kantite letan la. Dezieman, si mo fini dir li ki nou bizin ena letan pou nou zanfan. Ena bann kiksoz ki nou kapav fer kan nou zanfan tipti e ki nou pa pou kapav fer pli tar. Me sa, si nou pa fer sa, nou fek aprann ki letan, li pa rekile, nou pa kapav retourn dan letan, sa, li pou inposib pou nou retourn dan letan. Me sak etap lavi enn zanfan, li demann sertenn soz. Nou bizin, tousala, nou bizin kone avek led di Sintespri, nou pou kone ki nou bizin fer. Trwazieman, li pe dir pou nou bann prosin, li vinn nou bann frer, nou bann ser an Kris. Dir nou bizin met letan apar pou nou kapav ador Lesegner, etidie ansam. Sa osi, ansam avek nou bann frer, nou bann prosin ki pli pros. Hein? E la, nou kapav edifie nou, seki li pe dir. Dir, finalman, nou bizin gard ditan pou lezot. Sa letan la, nou kapav konsakre li, li dir, a lev di Segner, nou kapav temwagne, nou kapav prese, nou kapav ansegne, nou, pe inport seki nou kapav fer, nou kapav ed nou vwazin, nou, anfin, boukou, boukou, boukou de soz ena, ou mem ou kapav panse. Mintnan, dernierman, fode pa ki nou bliye noumem, ki nou bizin rezerv letan pou nou. Li pe dir, be si sa pa sanm egois. Non, li pa egois ditou, parski nou bizin ena letan pou nou. Li dir, nou bizin kapav ena lerepo, nou bizin kapav ena lelwazir, me fode pa ki li pran pli gran plas, parski li ti dir, premierman, se Die. Get sa, kan nou dir enn setiem, get sa, anfin, la mo pe panse, nou dir, nou donn enn setiem Die pou enn zour par semenn. Me finalman, dan dimans la, zis enn parti lazourne la, nou, ena sertenn plas, kouma Madagaskar, plizier personn, zot dir mwa, be, bann kretien, zot res la mem depi gramatin, Refer deziem kilt, zot res la mem, koumadir, zot kone sa, sa enn zourne la, li net pou Lesegner, me li pa isi, hein, a Moris, li pa koumsa. Me sa, se zis pou enn refleksion. Aster la, li pe koz servi enn azanda, enn diary, si zot oule, hein. Parski sa kour la, li ekrir inpe lontan, hein, parski li dir pran enn ti karne, ekrir, et cetera. Parski kone sa kour la, li al pou bann dimoun ki bien eze, kouma bann dimoun ki pov osi, ena plas, riske vremem zot pa pou ena, zot kapav aste enn kaye dan laboutik, zot ekrir. Bon, bon. Me aktielman, nou ena bann azanda elektronik. Kot momem, mo met mo bann randevou ki mo bizin ena. Averti mwa, sipa 2 zour avan. Nou ena bann fasilite, mo krwar nou ena bann fasilite lor nou prop portab, mem ki portab la, li pa fer zis pou tir foto, me parski bien souvan nou sarye li avek nou, e kot nou ale, e si nou ti kapav servi o maximum nou zoli portab ki nou finn aste, e li ti pou bon mem, me li, li pe dir, esey organiz nou lavi. Get, par exanp, la, mo pe panse kan mwa, mo ti fek marye, nou ti te etablir enn plan pou enn semenn. Lindi, nou manz brinzel, pwason. Mardi, nou manz pa pipangay, pa ki zafer. Apre enn letan, nou abandonn net. Finalman, toulezour, nou dir, pa kone ki pou kwi. Me lontan, nou ti kone, parski si nou ti anvi manz brinzel vandredi, pa vandredi ki nou al rod sa, nou fini rod li boner, parski nou kone ki, dapre nou lalis, aster si pa gagne, lerla nou kone, be pa pe gagne, bizin modifie plan la avan ler. Be mo panse avek nou lavi osi, bizin enn sertenn plan. Mo pa kone ki zot panse desi. Li dir fer enn program, nou sipoze fer enn program. Ki nou pou ekrir dan sa azanda la? Ki nou pou ekrir lor sa papie la? Ki nou pou ekrir dan sa karne la? Ki nou pou ekrir lor nou portab? Li dir, dan se ka, nou sipoze fer le program pou enn zourne. Mwa, enn zourne tip, setadir enn zourne ki pratikman li repet preske mem zafer toulezour, hein. Nou fer enn program. Li dir sa program la pou ed nou, pou rapel nou bann kiksoz ki nou bizin fer a enn sertenn er de lazourne. Anfin, si ou rant dan routinn la, riske ou pou kone ki ou pou fer. Me get la, li finn donn enn program. Par exanp, mo trouve dan liv la, enn program pou enn kikenn ki anplwaye, ki bizin al travay, enn program pou enn fam o fwaye, enn menazer. Revey 6 er. Kapav pou ou revey 5 er, me ou kapav modifie li. Ki moman pou ena avek Die, ki moman pou prepar lanouritir, peti dezene, ki ler, kan pou priye avek bann zanfan, ki ler bizin amenn zot lekol, ki ler bizin netwaye, kan bizin ena detant, kan bizin al legliz, kan bizin priye. Me mo pa kone si zot trouv li pratik, me selman touzour li donn enn gid kouma kapav organiz nou lavi sak zour. Lerla li dir ki nou bizin ena osi enn lalis de soz a fer. Bann zafer, a list of to-do things, kouma dir. Bann zafer ki nou sipoze fer. Vedir nou sipoze ena enn lalis, hein. Get kouma li finn, ki nou ena pou vizite, ki nou ena pou peye, nou ena pou pey faktir elektrisite, nou ena pou aste trwa anpoul elektrik, get ki ena pou ekrir, get ladan ekrir, ouswa dan lepok telefone, ouswa anvoy enn mesaz, nou ena pou vizit tel frer. Li donn enn lexanp, li, hein. Li dir, cela vous aidera à le faire à temps Kifer fer sa? Pou nou kapav fer li a tan, sinon nou bliye vreman. E mwa, parfwa, mo kapav, dizon, mo pe travay koumsa, mo pans enn zafer, ena enn papie kot mwa, mo ekrir li, mwa, parski mo kone, mo dir, taler mo pou bliye, mo pou fer enn lot kiksoz. Me mo ekrir li ki mo ena tel, tel zafer pou mo fer. Li dir ena dimoun, li, zot modi lom ki finn invant lorloz. Samem li pe koz enn zafer. Li dir, soyez à l'heure. Sa, li enn gran problem, sa, soyez à l'heure la, li enn gran problem. Mo pa kone si li zis Moris, me selman li enn problem inpe partou, sa. Soyez à l'heure. Mem legliz, mem, mo pa kone mwa, ki randevou ki ou ena, mo pa kone kouma ou pans li. Li dir parski Bondie, li akonpli bann kiksoz a ler, li akonpli li o tan marke li. Li dir kom intandan de notre temps, parski nou ki zer nou letan, nou ki manager nou letan, nou bizin osi et ponktiel, ariv a ler a nou randevou. Se sa ki li dir. Pa fer enn dimoun atann nou pou nanye. E la, li dir nou kapav itiliz nou letan datant. Ena boukou plas kot nou atann, dan lopital, ouswa dan bis, kan nou pe vwayaze, dan metro, dan trin, li pe dir, me sa letan la, se pa nek enn letan perdi sa. Se enn letan kot toultan ti pe explik nou, o debi, kan mo ti fer bann kour, bann ti kour biblik, se sa bann verse ki finn dir nou aprann par ker la. Eseye, mem si ou pe reflesi dan bis, ou pe priye inpe, be, esey imazinn sa bann verse la, tcheke si ou ankor rapel, esey resit li, si ou pa kone, reverifie, retcheke, tousala se bann konsey pratik ki li donn nou. Deziem soz, li dir, investissez vos aptitudes. Investissez vos aptitudes. Avan, ti dir, faites bon usage de votre temps. Mintnan, se investissez votre aptitude. Vedir, nou ena bann aptitid, nou ena bann kapasite, nou ena bann talan, nou ena bann kiksoz ki dan nou, ki Die finn plas dan nou, ki nou bizin zere. Li dir laparabol ki trouv dan Matie sapit 25. Bann parabol ki zot deza kone sa, hein, me ki dir zot lir. Dan sa parabol la, Matie 25, 14 a 30, li dir, ena kat leson pou nou tire ladan. Ena kat leson ki nou pou tire ladan. Ladan, li dir ki Zezi, li ansegn sak personn ki nou enn intandan de Die. Setadir ki kan Die konfie twa kelke soz, to bizin fer friktifie sa. Li dir laparabol ki Zezi done, li konpoz de trwa eleman. Lom ou le propriyeter, sa lom ki trouv dan sa parabol la, li, li reprezant Die, li, hein. Bann serviter la, ouswa bann zeran, kouma yo apel sa, zot reprezant sak et imin. Sa bann talan ki donn zot la, li reprezant bann don ouswa bann aptitid. Vwala seki pe dir, bann don ouswa bann aptitid. Ou kone, ena dimoun ena bann aptitid, se pa pou zwe lamizik, me ena pa ena sa laptitid la, li ena enn lot aptitid. Me se sa ki apel bann aptitid. Nou bizin devlop sa bann aptitid la, servi li, hein, a bon esian pou laglwar de Die. Li dir, sa parabol la, li ansegn nou kat kiksoz. Ala, li liste li, ki bon, premierman, ki Bondie donn a sak personn, mem aptitid la pa parey, mem li pa mem grander, me selman Bondie pa kapav pa donn enn kikenn enn talan, enn aptitid. Tou dimoun finn resevwar. Li dir, sak personn li diferan. Dezieman, sak personn li diferan. Sertin, li dir, peuvent être plus capables que d'autres. Sa, li vre. Li dir, ena bann sirdouwe, bann douwe, bann mwin douwe. Sa dan enn domenn, me dan enn lot domenn, ou kapav douwe dan enn domenn, me dan enn lot domenn, ou pa douwe ditou. E akoz samem ki nou form enn lekor. Trwazieman, Bondie oule ki sak et imin devlop so bann aptitid. Parski dan sa parabol la, kan lemet finn retourne, li finn rekonpans, li finn reward bann ki finn devlop zot talan. Me li finn reprimann selwi ki ti kasiet sa talan la, li finn reprimann li. Vedir ki Bondie oule ki sak et imin, li devlop so aptitid, so talan ki finn donn li. Katriemman, li dir ki sak et imin bizin rann kont. Alafin de sa parabol la, li dir ki lemet ti apel enn par enn e sakenn ti bizin rann kont de la manière dont il aura utilisé les aptitudes reçues de Dieu, ici les talents, dapre sa parabol la. Espere ki zot pe sezi li bien, hein? Li dir ena bann personn ki zot ena aptitid pou desin, lot ena enn orey mizikal, parey kouma nou pe koze, ena konn fer mekanik bien, ena konn pinn bien, me sak dimoun ena so aptitid, me Die inn done, nou trouve dan sa parabol la ki li dir, tou inn resevwar. Mintnan, li pe dir ki nou bizin dekouver nou bann aptitid kase. Kouma nou dekouver nou bann aptitid? Li dir sertenn personn panse ki zot pena okenn talan, zot. Non. Mwa, mo panse ena personn, zot tro insiste pou fer kiksoz ki zot pena sa talan la pratikman ditou. Zot persiste ladan. Me selman, Die, li, ena bann sertenn domenn spesifik ki li finn donn nou. Akoz sa, mo panse enn legliz, li form enn tou. Nou bizin toulemonn, toulemonn itil pou fer fonksione. Mo pa panse ki sa paster la ena tou aptitid pou fer tou kiksoz. Die bizin nou tou. Li dir, il n'y a personne qui ne soit absolument incapable, personne qui n'ait reçu au moins une aptitude. Li dir laverite, bann ki dir zot pena aptitid la, se ki zot pa ankor dekouver ki aptitid zot ena. Li dir, premie zafer, se ki nou bizin fer, demann o Segner. Hein, sa, mo panse, li dir, demann o Segner. Dezieman, li dir, regardez autour de vous. Be gete ki kiksoz ou kapav fer e ki ou kone ou kapav fer. Pran depi kot ou lakaz, depi dan legliz, ou tourn, ou gete, ou al andeor, ou andan, ou gete. Ki mankman kapav ena ki ou sir ou pou kapav fer sa kiksoz la. Ou sir ou pou kapav fer li. San ki personn dir ou, ou kapav dekouver ki ou bizin, li dir, dan ou legliz, dan ou kartie, ouswa dan ou lavil, ou kapav et enn ed. Se sa ki li pe dir. Lerla li pe dir ki ti ena de om ki ti trouv bann gran bezwin dan landrwa e ki zot inn devlop de institision. Premierman, li pe koz enn kelkenn ki apel Robert Raikes. Li mem ti etabli premie lekol di dimans. Epi toulede apel Robert, Robert Baden-Powell. Baden-Powell, li mem ti fer skout, hein, bann ki fer skout, zot pou kone. Zot apel sa BP, we got the BP spirit, vedir Baden-Powell. E trwazieman, si ou regard otour de ou, gete, be ki bann aktivite kot mo kapav rantre, ki mo kapav fer. Li dir, esey bann nouvel aktivite ki petet zame ou'nn eseye. Parski sa, kouma ou pou kone ou pa konn enn kiksoz ki ou zame ou'nn eseye? Li dir enn dikton, enn proverb, si zot oule, ki dir, qui ne risque rien n'a rien. Si ou pa riske, ou pa pou gagn nanye. Li dir, cela veut dire que vous devez essayer quelque chose de différent pour voir si vous avez l'aptitude à le faire ou non. Atann, li donn lexanp enn vie dimoun ki ti aprann lapintir a 80 an e li finn vinn enn gran pint. Kapav ti krwar, be, pou mor koumsa, sa, e 80 bann ane ki pe al rode do. Non. Sinpleman parski zame li ti esey sa aktivite la. Si li ti eseye, li ti pou kone depi bien lontan. Kone la, li sagrin, li dir, "Mo pa ti kapav koumans sa depi bien lontan." Dezieman, kan ou dekouver ou aptitid, ou bizin devlop aptitid la, pa kapav les li dormi. Parski nou bien kone ki Die finn donn sakenn de nou enn aptitid, sa ki apel enn aptitid ine. Ine vedir dan twa mem, li trouv dan twa sa. Si nou pa devlop li, li dir li pou perdi. Hein? Nou bizin devlop li. E la, dezieman, li dir ki le devlopman, li posib. Premierman, li dir devlopman la, li neseser, bien bizin devlop li. Dezieman, sa devlopman la, li posib. Li dir, vous pouvez développer vos talents en deux étapes. La première consiste à observer et écouter attentivement ceux qui savent bien accomplir ce que vous voulez apprendre. Me biensir, tou kiksoz ki ou anvi aprann, al ver bann dimoun ki deza dan sa metie la, ki deza konpran sa. Mem si ou pa dir nanye. Mwa, boukou zafer mo'nn aprann, se zis debout, gete kouma sertenn personn fer sertenn soz. Lerla, apre, mo sey eseye, mo sey eseye momem. Lerla mo trouve mo pa pe kapav. La, mo demann konsey, me ki bizin fer? Me nou osi, nou tou parey. Li dir deziem etap, se pou devlop nou talan, se swa nou pran enn kour, ouswa nou rod enn kikenn ki konpetan dan le domenn, nou dir, "Ah, be, ed nou, ansegn nou, montre nou, nou le zwe lamizik, lagitar ou ot soz, hein, ansegn nou sa kiksoz ki to pli kone la." Trwazieman, sa mo panse zot konpran, se konsakre nou laptitid. Konsakre vedir donn li a Die. Sertin itiliz zot talan ki Bondie finn donn zot a de fin kondanab. Vremem, ena bann boukou dimoun ki ena bann talan, me sa bann talan la pe servi swa pou detrir lavi dimoun, swa pou, anfin. Me selman parfwa, zot kone, ena dimoun, zot kapav finn devlop enn kiksoz, apre enn lot kikenn, li, li gagn enn lide pou servi sa invansion la pou fer dimal lezot. Get sa, parey mwa, mo kone Alfred Nobel, ena enn pri ki apel pri Nobel. Me Alfred Nobel, li, nou apel sa pri Nobel, parfwa pri Nobel de la pe, pri Nobel, sipa an literatir, me Nobel limem, se li lom ki finn invant dinamit. Me dinamit, se enn zafer ki detrir, me li, kone lom, li et fait à l'image de Dieu. Akoz sa, mo panse ki lom, li invant boukou de soz. Me selman lezot kapav finn servi sa pli tar pou al detrir dimoun, me selman dinamit inn servi pou kapav kas bann gro, gran, gran ros, bann ros ki pa kapav kase dan bann laminn, dan boukou plas. Me ena inn servi sa pou al detrir lamer, kas koray, detrir pwason, me sa nou bizin gete nou, kouma nou servi, ki nou aptitid, li bizin konsakre pou Die. Li pe koz lexanp de Dorkas, ki zot kone Tabita, si zot konn sa, soz la, lexanp de Dorkas dan Actes des Apôtres, ki li, li ti, kan Dorkas inn mor, tou dimoun plore, me parski li ti tro fer bon kiksoz, li servi so lame, so zegwi, li koud bann linz, bann kiksoz koumsa. Vwala. E si nou demann a Die, Die pou donn nou. Mo pa kone si nou ena kiksoz pou azoute ladan, parski mo trouv li telman, li interesan, sa leson la. Mo pa kone zot ki zot panse, ki zot inn trouve. Pa bliye ranpli zot kestioner, pa bliye alafin, lerla transfer zot bann repons dan bann feye de repons. Lerla zot retourn nou. Eski nou kapav pas lor lot leson, si zot oule, nou? Eski lor lot leson la, akoz nou terminn parti 2 la, nou pou ariv lor parti 3. Lintandans e nou responsabilite. Li pou ale mem la, plizier soz. Me sa leson la, li konsern nou larzan, kiksoz ki parfwa difisil pou koze sa. Zot kone, mwa, tou kiksoz mo ti koze, depi mo'nn frekante, mo'nn koze, nou'nn koze. Mwa ek mo madam, anfin, mo fianse sa lepok la. Tou zafer nou'nn koze, ki nou oule fer dan nou lavi, konbien zanfan nou oule, tou zafer nou ti koz tou. Me selman ena enn kiksoz ki, koumadir, mo ti tike pou demann li, me konbien to gagn? Sa, mo pa'nn zame demann. Kan nou fini marye, apre nou asize, nou riye, nou dir nou pa bet. Zis mo demann li, be to ti sir mo pou kapav nouri twa? Parski to pa'nn demann mwa, mwa osi mo pa'nn demann twa, be kifer nou pa'nn koz sa? Parski larzan, zot dir, li vinn enn zafer delika kan nou koumans koze. Sa, kan mo'nn ekout sa lecturer ki finn prezant sa leson la pou ICI, setadir Global University, li dir ena enn kikenn, enn gran om de Die ki ti dir li, li ti panse, koumadir, pe ofans li, li dir, "Revival starts in your wallet." Setadir, le revey dan to lavi koumanse dan to portfey. Me petet li inpe vre, parski samem dernie kiksoz ki nou le sede sa. Tou zafer nou kapav sede a Die, me lor larzan, zot mem zot pou gete kantite doktrinn, kantite predikasion kont seki Die finn dir, kont done. Bliye ki apel ladim, ki pe inport ki apele. Me selman, an dot mo, se bann dimoun ki pa kontan done, ki rod eksit lezot dimoun ki deza pe done, pou donn mwins, ouswa aret done. Vwala. Me la, kan nou pou ariv nou larzan ek nou posesion, ou kouma li dir, nou ti trouve dan bann lezot leson pli avan, ki nou kapav posed enn kiksoz, me se pa nou ki le propriyeter, hein. Nou kapav posed enn kiksoz, me pa nou ki le propriyeter. Parey nou trouve lor nou lekor, nou lam, nou lespri, etsetera. Me la, nou pou gete ansam, se kouma nou zer nou larzan ek bann divers posesion ki Die finn donn nou. Se pa zis larzan la, bann posesion, bann dibien, bann kiksoz ki Bondie finn met dan nou lame, hein, Die finn plas sa dan nou lame. Mintnan, plan de la leson, premie zafer, mo abitie get sa, plan de la leson, etablir le prinsip, garde la bonn atitid e zere seki Die nou donn. Kouma nou zer seki Bondie finn donn nou. Mo pe get ki mo not mo'nn mete, bien tigit antouka. E, wi, parski, anfet, si nou konpran de trwa fraz, nou pou konpran li, parski li explik nou klerman ladan. Premie zafer, li koz lor deklarasion de Die. Die dir, "L'argent est à moi et l'or est à moi." Later, li apartenir a Leternel. Li ti donn Levitik, sa, li koumans dan Levitik, sapit 25, verse 23. Leternel dir, "Les terres ne se vendront point à perpétuité, car le pays est à moi, car vous êtes chez moi comme étrangers et comme habitants." Setadir, mem to vini, to dir, "Mwa, ena mo ti propriete," sa, li pa kapav et a perpetite pou twa. E se enn zafer vre ki later, kwake isi, mo kone, kouma ou aste enn later, li dir li pou toultan sa, hein. Later ne se vendront point à perpétuité, Leternel dir. Li dir, "Car le pays la, pou mwa sa." Li pa dir zot plante, plante, li donn zot enn lord, li dir zot, zot kapav plante. Me selman lor setiem lane, pa plant nanye. Les later repoze. Later osi ena repo ki li bizin ena. Savedir, si nou finn konpran sa, nou finn konpran ki Die, li le propriyeter. E la, nou bizin gete nou dan lansegnman de Zezi. Zezi, li ki ansegne lor la. Sa, nou get Levitik, me Zezi limem, ki li finn ansegn nou konsernan nou posesion, konsernan larzan? Li dir enn gran parti bann lansegnman de Zezi, li tret lom ek so bann rises, hein, li koz sa. Seki mwa, mo finn tire ladan, ki lom, li pa bizin itiliz so rises kouma li krwar bon. Setadir, nou pa kapav, lom pa kapav servi seki Die finn plas dan so lame, kouma li, li oule. Vwala. Si zot oule, nou zet enn koudey dan seki le manuel li pe dir, ki li sit bann verse, ki nou pa bizin stok bann rises pou noumem. Li donn enn ta verse. Li dir, si nou fer sa, nou pe azir kouma enn insanse. Nou pa kapav servi de met, parski larzan, li enn met, li osi. Nou pa kapav servi Die e Mamon. Sa, nou kone. Nou bizin investir pou ed bann pov avek nou rises. Kan to ris, li vinn inpe difisil pou twa. Le katriem, li difisil pou enn ris pou rant dan lerwayom, zot konn sa, sa fraz ki Zezi dir la. Mintnan, kan nou finn fini get bann ki Zezi finn explike konsernan larises, ki lom pa kapav itiliz so rises kouma li anvi, nou bizin get bann serviter de Die, zot dan Labib, ki zot dir, nou pran David, dan 1 Kronik, le sapit, seki mo note, mwa, 1 Kronik, sapit 29, verse 12, kan David pe adrese avek Leternel, li pe koz sa, li dir, "C'est de toi que viennent la richesse et la gloire, c'est toi qui domines sur tout. C'est dans ta main que sont la force et la puissance, et c'est ta main qui a le pouvoir d'agrandir et d'affermir toutes choses." Vedir tou kiksoz, li vinn de Die. Dayer, li dir, seki nou pe donn twa la, seki nou lame pe donn twa la, anfet, twa mem donn nou sa. Twa mem donn nou sa. Mintnan, si nou get bann premie disip osi, kan nou lir dan Akt, nou fer li dan bann leson presedan sa, ki zot pa ti konsider zot dibien kom pou zot mem. Seki nou lir dan Akt dezapot. Sa nou kone. Epi, nou ena lapot Pol, nou ena lapot Pol, dan 1 Timote sapit 6, verse 7, li dir, "Car nous n'avons rien apporté dans le monde, et il est évident que nous n'en pouvons rien emporter." Vedir, li pe fer nou konpran ki sa bann dibien la, se bizin servi li isi mem sa. Inn fer pou servi, hein. Souvan mo dir sa, larzan inn fer pou servi. Me ena dimoun panse ki servi vedir gaspiye. Kouma gagne, servi brit. Kone mwa, kan mo remark sa, kan ariv Desam, parfwa, ena bann kiksoz ki res dan mo, ki grave dan mo memwar, kan mo trouv bann dimoun pe aste. Koumadir zot inn vinn fou, kan zot trouv, ena, zot pa ti pou aste enn zafer, zot dir, "E, arete, nou bizin aste tel lot zafer," zot ale koumsa. Kifer? Parski zot ena larzan. Me apre, zot pa'nn konn itiliz larzan la bien. Ou kone, mwa, mo panse, nou, nou bann zanfan de Die, avek pe inport ki kantite larzan nou kapav viv, si nou pa get lezot, koumadir nou esey konpare. Le pli gran problem de limanite, se nou konpar nou avek lezot. Kan nou konpar nou, bann la dir, "Get sa lot bann la, zot komie zot gagne." Toultan mo tann dimoun koz sa koze la. Me selman nou, kan nou ti gagn mwins, nou ti pe kapav viv, kan nou gagn plis osi, nou pe kapav viv, petet aster nou pe dir, nou pli pa kapav viv, be kifer? Parski ena sertenn kiksoz ki nou pa'nn met enn lord dan nou lavi, kouma nou bizin depanse, kouma nou bizin depans nou larzan. Me selman, Larzan inn fer pou depanse. Si Die finn donn nou larzan, se pa ki Die kont larzan, non. Kan li dir lamour de larzan, li lasours de boukou de problem, de difikilte, de mo, me se pa ki Bondie kont, se ki Bondie, li oule ki nou pa ador larzan dan so plas. Garde le bonn atitid, hein. Li dir ena de mo ki nou bizin evite. De mo nou bizin evite. Setadir lakipidite. Sa, mo panse ki zot finn konpran ki lakipidite ki vedir. Se enn dezir toultan pou to anvi gagn ankor. Li inpe dan sak om selman sa. Me selman nou, nou ena Lesegner, nou mem Lesintespri koz avek nou e nou koriz nou, dir, non. Zot pa'nn remarke, sak fwa, koumadir, sirtou sa dernie tan, mo trouve ena boukou bann malin pe fer bann personn perdi letan, pe dir BMW pe anvi ofer enn sipa ki masinn, partaz sa bann post la, tou. Me mwa, mo kone li manti, li pa vre, me mo trouv bann dimoun ki paret serye, inn pran sa pou serye. Me ki fer, parski nou anvi gagn sa. E kan nou anvi gagn sa, pa vedir ki nou pa ena sa e ki akoz nou pa ena, non, akoz nou le gagn ankor. Me non, parfwa mwa, si se mo reflesi, nou bizin reflesi lor noumem, mo reflesi lor mwa. Nou bizin kone vremem li itil sa. Nou ena lakipidite ki nepli, pou mwa, nepli enn avaris. Li dir lapot Pol afirm ki lakipidite li enn idolatri. Setadir, kifer li enn idolatri, li explike. Mo espere ki zot inn sezi sa bien. Kifer lakipidite enn idolatri? Parski to pe ador enn fo die ki apel Mamon. Mamon se larzan, to pe ador li, to pe kontan li. Toulezour ki dimoun pe koze. Bann dimoun ki ena 30 an pe dir, kan zot pou gagn pansion, zot pa pou gagn, pa toutswit sa. Li pou arive sa, pa aster la. Me fode pa li fatig nou latet sa bann kiksoz la, parski nou ena tro boukou lezot zafer inportan pou nou fer. Lakipidite, li enn idolatri parski nou pe ador enn fo die. Li bien explik nou. E lidolatri, enn de pli gran pese dan bann premie komannman mem, li koz lor la. Ki nou pa bizin prostern nou devan nanye, ki tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face, tousala li koze. Dayer, li dir, ceux qui veulent s'enrichir tombent dans la tentation, dans le piège et dans une foule de désirs insensés. Kifer ou krwar bann gran, gran boug, ena dir sipa Bill Gates, lot, lot, Ma, tou sa bann boug la, AliExpress, zot kontign investir mem. Kan ou poz zot kestion, zot dir zot oule vinn pli ris. Me nou, pou nou, nou trouv zot deza depas ris nou. Me zot non, zot pa satisfe, zot oule vinn pli ris. Akoz sa, mi dir ki larasinn de tou lemo, se lamour, pa larzan. Se kan to'nn tom amoure avek larzan. Ena boukou dimoun koumsa. E mo ti enn ti parantez, mo pe dir enn zafer ki, se ti enn lexperyans ki mo finn akerir avek letan. Mo pa kone konbien poursan de fwaye, me problem dan bann fwaye, bann tirayman, li vinn akoz larzan. Petet ou panse ena lot zafer, me pou mwa, pli gran problem, parski mo'nn gagn lokazion koz avek boukou de personn, zot pli gran problem, se larzan. Mo pa pe dir dan bann fwaye pa kretien, mo konn li plis dan bann fwaye kretien, se larzan. Swa nou dir larzan pa ase, swa me nou ti oule vinn kouma nou vwazin. Se enn problem. Nou bizin reflesi lor la. Deziem zafer, lakipidite, se linkietid. Li dir linkietid, li enn emosion paralel ki kapav koz otan de domaz ki lakipidite. Me kan to kipid, to kapav pa dormi aswar, to pe imazinn tou sort zafer, labous ki pou dir la. Izrael, Iran pe anvoy misil, e la, tou sa la, biznes kapav bloke. Me nou, nou enn anfan de Die, mwa, mo panse nou bizin kont lor Lesegner, se akoz de sa ki nou diferan. Li dir, quelquefois, on dirait que l'une provoque l'autre. Aster kan to finn kipid, to koumans inkie sa fwa la, to per. E sa, to per, atansion, dimoun kokin twa. Sa osi. Li dir, Zezi donn nou trwa rezon pou lekel nou pa bizin inkiete. Get ki li pe koze isi. Die finn donn nou lavi ek nou lekor, finn donn nou nou lavi ek nou lekor. Li dir, sa bann, li apel sa bann dibien, li bann bien, sa bann aset la, sa bann bien la, li ena plis valer ki lanouritir. Sa nou kone dapre bann verse biblik, hein. Li dir, dezieman, Bondie kone ki nou ena bezwin de lanouritir, de vetman, sa Die kone. Li kone tre bien. Trwazieman, li dir, il est donc inutile d'ajouter à aujourd'hui les préoccupations de demain. Nou tou esey imazinn pou demin, e sa parfwa fatig nou boukou, me sa bann kiksoz ki nou finn reflesi la, parfwa zame li arive sa. A 99%, mem plis, li pa arive. Nou nek inn gagn linkietid pou nanye. Li dir, dayer, nou konn sa verse la, kot lapot Pol dir ki nou pa bizin inkiet nanye. Faites connaître vos besoins à Dieu, hein. Lapot Pier, li dir, déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car il prend soin de vous. Hein, loter, li donn enn lexanp kot li pa ti ena manze, e tousala, et cetera. Sa, zot sipoze inn lir. Mintnan, si nou ena de mo, setadir de mal, de mo ki nou bizin evite, me nou bizin kiltiv de, de mem li done la, atann, mo, wi, de verti. De verti a kiltive, setadir lekontantman, apre sa, lazenerozite. Lekontantman, se konbien to ena, to santi twa alez dan seki to ena. To pa bizin galoup gos drwat pou al, sipa anprinte a lot, et cetera. Me li dir, à l'opposé de la cupidité, setadir enn espes enn lavaris, to anvi gagn plis, to aprete o gin. Lekontantman, li dir, c'est l'état d'être satisfait de ce que vous avez. E kan ou satisfe, koumadir ou ena lape dan ou parski ou satisfe. Se pa ou pe get lezin lezot, me ou satisfe. Li dir selman lekontantman pa ve dir ki ou pa anvi gagn nanye, pa anvi gagn larzan, ou rezigne pou vinn pov, hein. Kone kan mo'nn fer sa, mo pe imazinn mo mama, mo dir, mo krwar li servi sa verse la, li dir li pa le vinn ni ris, ni pov. Me li vre sa. Labib ki dir sa dan sa verse la. Pa fer mwa vinn ni ris, ni pov. Me dir ena zis. Li revinn ankor lor Matie 25, kot li dir Bondie reparti so bann dibien an fonksion de laptitid de sakenn de se intandan, kouma zot ena pou zer sa. Li dir si enn intandan, Si enn manager, li fidel, si enn manager, li fidel dan bann zestion ki finn donn li, Lesegner pou konfie li davantaz. Sinon, pa pou konfie li. Li dir enn intandan, setadir nou, nou bizin fer enn distinksion ant nou bann bezwin ek nou bann dezir. Li dir, Dieu a promis de nous donner tout ce dont nous avons besoin. Sa nou bann bezwin. Li dir, mais il n'est pas prêt à nous donner tout ce que nous désirons. Boukou zafer nou dezire noumem. Apre, li kapav pa enn bezwin sa. Parski, ou kone konbien kiksoz nou aste apre pe dormi kot nou? Seki asize reflesi. Parski telman nou ti ena enn dezir pou posed sa kiksoz la, nou aste, nou poz dan kwin. E pa servi sa. E nou pa pe beni enn lot dimoun osi avek sa. Dezieman, se lazenerozite. Li dir, la générosité est la vertu de donner libéralement. Sa ve dir ou zenere, ou done. Kan bannla ti pe mont letablernak, Die ti dir, dir sakenn de bann Izraelit, ena amenn lor, ena amenn letof. Lerla, koumsamem ki ti apel sa enn liberalite, ve dir, de tou zot leker, zot finn done, zot finn et zenere, hein. Die finn plas dan zot set espri de liberalite. Setadir, zot finn vini, zot finn done avek zot leker. Li dir, la générosité, de même que le contentement, sont l'opposé de la cupidité. Li dir, lapersonn kipid, li, li rasanble tou so bann posesion pou limem. Alor ke lapersonn zenerez, li, li donn so bann posesion pou lebien dezot. Li oule trouv dimoun bien, li kontan kan li pe trouv dimoun pe servi bann kiksoz ki li finn donn li. Li fer nou rapel ki dan laleson 2, nou finn etidie ki laksion de done, li dir revenir an fet a investir le bien apartenan a Die. E kan ou pe done, akoz sa mwa mo dir ki, sa mwa mo pe dir, kan ou done, fer koumadir ou donn larzan, les nou pran larzan, donn larzan, donn enn kikenn. Kan ou done, sa larzan la nepli pou ou. Ena dimoun dir mwa, be, bizin kone ki fer ar mo larzan. Mo dir, non, dimoman ki to'nn done, to pa'nn prete twa, to'nn done. Dimoman to'nn done sa larzan la pou li, ouswa ou finn aste enn kiksoz avek enn marsan, be, kan ou donn li larzan la, se so larzan pou li sa. Pou li, ou pa kapav dir nanye lor la. Li finn koz, li finn donn lexanp de Mari, ladam ki ti aport enn ofrand de gran pri a Zezi. E sa zot kone, sa parfin la. E la, li koz osi lexanp de lavev ki ti ofer zis de ti sou, e ki Zezi dir ki li met plis ki lezot. Dir parski li finn donn tou seki li ti ena pou li viv. Sela, li vinn lor enn parti extreman interesan. Kouma nou zer seki Bondie finn donn nou? Gagn larzan, eski li korek pou nou dir nou bizin gagn larzan? Parski partou kot nou trouve, mem nou lir dan le Nouvo Testaman, li dir enn kikenn bizin travay. Nou bizin sibvenir a bezwin nou bann pros, nou, etsetera. Si nou pa travay, nou pa manze, etsetera. Nou bizin gagn larzan. Linn explike sa, sa zot inn konpran, nou kapav pourvwar lev de Die, ed bann pov, pourvwar nou bann bezwin personel. Li finn donn enn zafer, Li dir, "Cependant, l'intendant de Dieu qui gagne de l'argent doit se soumettre à certains principes." Se sa ki mwa, mo'nn aprann o komansman. L'intendant de Dieu qui gagne de l'argent, li bizin soumet li, ena bann prinsip, li bizin soumet li. Nou bizin travay. Nou bizin travay. Nou pa kapav fer bann travay malonet, nou bizin travay pou nou gagn larzan la dan enn fason korek. Li dir, si nou pe travay enn kikenn ki fer nou koz manti. Akoz sa, bann la dir, non, eski ena enn kretien ki enn avoka? Mo kone, non, me parski zot tro koz manti avek bann politisien, boukou mansonz. Me nou bizin kone ki nou fer. Zis si ou travay pou enn lizinn ki fabrik bann prodwi, anfin, gete zot, mo al reflesi boukou lor la, kapav zot kone dimoun ena kretien mem, mwa mo kone. Parski kone bann bon kretien, ni dan zot laboutik, zot pa vann sigaret, zot pa vann nanye, mo kone vremem, zot pa vande. Zot pa vann divin, zot pa vann rom, zot pa vann nanye. Me par kont, ena bann kretien vann ti papie, vann et cetera. La, aster la, zordi la, mo pa pe koz pou yer, hein, mo dir zordi. Sa nou bizin gete, nou. Aster, li pa fasil, kouma dir, ou pa kapav dir li sa, li, li bizin gete nou, nou bizin kone nou, ki nou fer, ki nou pa fer. Li dir enn intandan kretien, li pa bizin gagn larzan ki nou akonplir bann ak malonet. Nou pe konpran la, bann ak malonet, nou pa sipoze. Parski li pran lexanp kot lapot Pol, li ansegn ki bann serviter de Die, antan ki enn intandan de Die, zot bizin et dezinterese. Pa tou kout pe nek rod, nek sezi tou lokazion, kouma pou fer profi. E anfin. Ena sertenn zafer ki mo'nn kone kan nou ti ena enn problem dan Moris konsernan bann, sete pa BAI sa, hein, sete, bann la ti ena plizier scheme zot ti pe fer, bon, ti pe dir met larzan pou gagn tan. Sete pa BAI sa, plizier personn ki ti inplike dan sa bann zafer la. Mwa, mo kone ena bann legliz ki pran gro som larzan ki finn plas ladan, dan sa sistem. Mo apel li inpe mafie, petet zot pa ti tro okouran zot si ki sa ti pou ete, hein, mo pa pe kritik zot dan sa sans la, me mo pe dir sa zis pou nou, kouma dir, nou get bien. Parfwa, ena sertenn soz, li tro bo pou et vre sa, pou sertenn zafer, pou dir ou investir tan, ou pou gagn tan, pa rant dan bann piez koumsa, parski li pe teste ou lamour de larzan la, li pe gete si ou donn tan, ou pou gagn tan. Non. Li dir enn kretien pa kapav kokin, sa nou kone. Li dir enn lot zafer ankor ki dir, les affaires sont les affaires. La, get sa. Mwa, toultan, boukou lane mo'nn travay, mo pa finn dan lezafer. Setadir, mo'nn travay pou enn konpagni, pou enn patron, mo finn gagn enn saler, plizoumwin fix, si zot oule. Me selman, alafin de mo karyer, mo trouve li ti pli rantab pou rant dan enn biznes, fer lezafer, parski lezafer, li raporte, me to bizin travay. To bizin travay. E sirtou nou, nou ena Die. Me aster la pou nou dir les affaires sont les affaires. Ou kone, nou inport plizier zafer depi aletranze. Nou trouv lot la pe vann sa 25 roupi. Nou, kan nou pe kalkile, li pou inposib pou nou vann sa, parski gete, nou pran tou so kou, so tax, et cetera. Lerla, laprosenn fwa, nou dir, nou al rod kone, be kouma to'nn fer? Dir, non, nou pey dwanie la pou li les pase. Bon. Mo pe dir bann zafer ki existe, hein, me lerla, nou osi, nou tante pou nou rant ladan. Hein, nou rant dan sa zafer la, nou dir, les affaires sont les affaires. E li pa vre. Les affaires ne sont pas les affaires. Lamem li dir lexplwatasion, laspekilasion, leskrokri. Kone sa, ena bann eskrok, bann frod. Mwa, mo dir nou ena Lesintespri pou gid nou. Mintnan, sa mo ti kone de ledepar, aster mo krwar bizin fer predikasion tou le semenn, me mo pa fer, me kan mo traverse, isi Terre Rouge, nou ena boukou mezon Die. Lontan, sa pa ti, debout devan so laport, nou pa ti pou trouv okenn kretien, me aster la, ena kretien pran enn plezir debout lor laport la, zot zwe, me leze, gambling, li pa enn zafer ki enn fason onet pou gagn larzan. Loto, et cetera. Zot kone, inn anpes fer piblisite pou bann gambling. Me selman, par kont, loto, li, setadir, sa ki apel enn loophole, enn trou dan lalwa, kot tou le semenn, li pe dir, c'est une communiqué de loto, me ki kominike? Ki lakagnot inn ariv tan pri pou atir dimoun, me tousala, se dan lalwa, inn fer par espre sa, zot kit bann semin sorti. Aster la, li dir ki nou bizin etabli enn bidze, mo pa pou tro rant dan sa zafer bidze la. Li dir, ou bizin kone kouma depans ou larzan kan ou gagn larzan. Wi, me ou bizin konn depans li. Ou bizin konn depans li, ou bizin etabli enn bidze, ou etabli. Mwa, mo ankor trouv mo ti karne depi kan nou ti fek marye. Ayo, bien tigit kas antouka pou nou enn mwa. Me selman mwa, mo krwar dan nou karne, li kelkepar la, parski mo'nn retrouv li, sa karne la. Nou ti pe dir ki bann rasion nou pe pran, fromaz, lot, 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 nou pe dir. Mintnan, mo rapel dan nou karne, nou ti pe ekrir ladim ki nou pou vini la, mo'nn ekrir. Pocket money, sa osi nou dir. Sa osi mo'nn trouve inn ekrir pocket money, parski get sa, nou pa pou al tir tou larzan dan labank. Lerla seki reste nou marke, inn reste into bank. Mo trouve, mwa, mo'nn ekrir mo lame into bank. Mo pa nek fer, mo'nn ekrir sa, into bank. Vedir, sa, li pou res dan labank, sa, se koumsa ki nou'nn ekonomize, nou, parski nou kone nou ti bizin ekonomize, san tro, mo dir, fer lekor mizer osi, me nou ti kone ki nou bizin fer, li ti okouran, setadir pa enn sel dimoun ki ti okouran, pa mo tousel ki ti okouran, nou toulede nou ti okouran exakteman komie ena. Parski pou mwa, larzan dan enn koup, li enn problem. Petet taler mo'nn dir sa dan enn lot fason, me la, mo pou dir li dan enn lot manier, ki larzan dan enn koup, li vinn enn gro sousi, parski mem si parfwa l'un kone komie lot gagne, me lot la gard so larzan pou limem, li apel sa pou li, lot la gard sa pou limem, li dir pou li sa, aster la, lot la pou dir, zanfan mank tel zafer, ta to pa bizin pran tel zafer, to pou aste pou zanfan. Non, gete to mem. Non. Koumadir de selibater vinn viv ansam, pe partaze pou pey lwaye. Me pou mwa, mo pa konsevwar, pou mwa, koumadir, li enn blesir dan mwa, mo pa pou kapav aksepte enn zafer koumsa ki mo madam pa kone komie larzan ki mo ena, li bizin kone. Li bizin kone, parski lontan, kan mwa, mo ti pe travay, mo vini, premie zafer, mo montre li payslip la, parski get sa, nou pa peye an biye, epi sa, li al dan labank, koumsa, li kone vremem. Tou sa tax la, inn koupe, ta, we, be, bizin, inn koupe, be, nou okouran, nou kone ki nou bizin fer. Aster la nou viv dapre nou, so nou bizin fer enn bidze. Aster la, dan sa bidze la, li dir, aster la pa kapav akoz, get sa. Mo rapel enn kikenn ti fer mwa ranpli so form, zot kone income tax lontan ti pe, se alafin, pa ti ena pay as you earn. Setadir, kan to'nn fini travay dan enn an, ver septam par la, mo krwar, to ti bizin ranpli Ranpli to form. Enn kikenn inn vini dir mwa, get sa, ranpli mo form. Tamo li ranpli, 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 li ekrir, bon. Bizin pey tan. Li dir mwa, be, dir li ki mo zanfan bizin al lekol, dir li, mo dir li, li la ki sa, non, mo pa dir sa lor sa form la, pa dir sa. Aster la, nou, si nou swazir nou zanfan manz bel, bel manze, akoz nou vwazin manz sa. Me nou, si nou bizin kone ki nou kapav manze e konbien fwa par semenn ouswa par mwa nou kapav manz sa. Sak fwaye, li ena so manier de fer. Si nou pou viv lor trin nou vwazin ouswa nou bann koleg travay, be sa, li pou vinn enn problem enorm. Si li vinn enn konpetision dan mo travay, ti ena sa, ti vinn enn konpetision ant de dimoun ki mo ti kone. So nek res aste, aste boukou zafer, aste, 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 aste. E la, li dir, kan nou etablir nou bidze, nou bizin met Die premie. Sa premie la, samem ki apel ladim. Mwa, mo dir, mersi Segner, sa kour la, li koz li kler, sinp, san pas par okenn kontour pou explik, pou bizin rann kont de nanye, linn explik li bien, linn enn tipe long pou explik sa, me li bon, mo panse ki zot inn bizin swiv li. Swiv li pou zot konpran exakteman. Li dir, vous avez remarqué que les dîmes et les offrandes sont les premières choses mentionnées sur la liste des dépenses du budget. Si zot inn get sa lalis ki le liv finn done la. Li dir, il devrait toujours en être ainsi. Selman mwa, toultan mo fer, mo pe tir enn parantez, toultan mwa, mo fer enn diferans ant ladim ek lofrand. Mem si mo donn mo ladim zordi, mo pou donn enn lot lofrand. Mo pa pe dir ki zot oblize fer sa, me mwa, mo pe dir, mwa, mo konsepsion de ladim, se ladim. Lofrand, se lofrand. Mem si mo'nn done, mo kone inn sorti dan mo pos mem sa, me ladim, mo pe donn ladim, ok. Lofrand, se enn zafer ki mo lib pou donn komie. Mo ti panse depi lakaz mo pou donn 100 roupi, kan mo ariv legliz, mo dir, non, donn 200. Sa i arive parfwa. Me ki Lesegner kapav diriz nou. Lerla li pe dir, cette partie est composée de la dîme et les offrandes. Pou mwa, pou li, li mank ladim e lofrand dan mo karne, mo pena e ofrand. E ofrand, mo pa'nn mete parski sa e ofrand la, li ti pou tom dan seki mwa, mo ti apel pocket money. Anfin, mo pa kone si zot pe konpran mwa, me seki mwa, mo ti apel pocket money parski toultan ti bizin enn larzan. Toultan mo dir, mem nou ti pe gagn 4000 roupi lontan, me toultan ti ena kas dan mo pos. Be, ti ena. Lerla nou kapav gete konbien nou kapav done. Si nou kapav donn 10 roupi legliz, sa lepok la, mo pa kone, 25 roupi, ti inpe lour, mo pa kapav dir, oh, me tou sa bann zafer la, nou ti pe done. Li dir sa, li konsist enn diziem di reveni, hein. Lofrand, li kapav varye, sa. Mo pa pou rant an detay lor ladim, parski li'nn koze, seki mo le fer konpran, mwa, seki mo'nn sezi, seki ladim, kouma sertin inn oule fer nou konpran pou nou aret done, zot pe dir ki sete enn lalwa mozaik ki vinn kan Die finn donn Moiz lalwa. Or, donk, Zezi finn vini, finn abolir lalwa, e nou, nou sou lagras ki li pa aplikab. Me kan nou finn get sa bann verse ki li finn done la, nou trouve ki Abraam donn Melkisedek ladim san ki ti ena okenn lalwa kot Bondie ti obliz li donn sa. Avan lalwa, avan Moiz. Li dir dan Zenez 28, 22, Zakob fer lapromes solanel de donner la dîme à Dieu. Pena Moiz. Pankor ena mem Moiz, pankor. Li dir dayer dan le Nouvo Testaman, zame Zezi finn dir, zot kone, misie, inn ariv ler pou zot aret donn ladim. Okontrer, li finn kritik zot, parski zot fason ki zot pe fer, sa fason donn ladim la, parski dan lepok osi, ena dimoun inn ansegn koumsa, mazin to done pou gagne. Li pa vre, se pa koumsa sa. Done, tan ki to done, to gagne. Ena dir, met tou. Ena dimoun dir mwa sa, zot inn al legliz, inn dir, met tou. Zot inn met tou, apre zot inn mars, zot inn retourn zot lakaz. Mo pa kone si pa li enn bon kiksoz ki zot inn fer, me get sa. Ladim, li ladim, lofrann, li lofrann. Zezi finn repran, li dir zot donn ladim lor lamant. Ziska lor lamant zot donn ladim. Selman zot les dekote bann kiksoz, bann kiksoz pli esansiel, zot pa fer. Hein? Dayer, li finn dir, Zezi mem ki finn koz sa koze la, li dir, "Rann a Dieu ce qui est à Dieu et donne César ce qui est pour César." Zame Zezi finn anpes nou pey tax. Zame Zezi, si nou pey tax enn bare, ki nou trouv toutafe normal e korek, parski sinon, pou ena dimal lor nou, si nou pa peye. Zordi mem, enn kikenn inn sonn mwa, dir mwa, enn bare inn avoy mwa enn let, mo fer twa lir sa. Parski pe reklam mwa. Anfin, pe dir ki li pa'nn file so bann returns. Me sa nou done, me ladim, nou, enn zafer, mo pou al dir lor mo lexperyans personel. Inn deza ariv mwa enn sitiasion kot mo dir, be get sa, sa mwa la, vreman, li difisil. Mo ena sem larzan e mo pou bizin larzan. Mo dir, be get sa, dan plas mo pou al demann dimoun kas, prete, be pa plito mo pret sa Bondie, mo dir, be mo pran sa dan ladim la, lot kout mo pran li. Eski mo pou dir zot enn zafer, enn kiksoz ki mo'nn aprann, koumadir, li vinn enn problem. Dimoman ki to'nn pran sa, finalman, zame mo'nn reysi rann sa. Mem mo'nn gagn pli boukou larzan apre. Koumadir, li vinn enn zafer to ti bizin fini done sa. Li pa kapav, mo pa kapav, mo pa kone ki fer, li pa enn lansegnman ki mo pe done, mo pe donn enn lexperyans. Li pa vini. Koumsa to pa kapav, koumadir, to pa kapav ranbours sa, parski, anfet, an dot mo, mo dir mo'nn pret Bondie, me dan enn sans, kouma Malasi dir, mo'nn kokin li, dan enn sans, an degize, personn pa'nn kone, li kont mwa avek li. Dayer, li koz lor lapot Pol, kan ti pe koz lor bann legliz, li ti ordone ki sak kretien met larzan apar. Mo panse zot inn lir sa verse la. Le premie zour de lasemenn, lerla li kone ki bann kretien reyni dan dimans, li dir selon se mwayin. Be ladim enn zafer selon mwayin, sa li pa kapav vinn, koumadir, bann dimoun ki gagn plis donn mwins, bann ki mwins donn plis. Non, li dapre le mwayin. Dayer, lapot, li dir, selon le mwayin, kwake li pa mansione ki ena enn kiksoz ki apel ladim. Ena zot poz mwa kestion, eski dan Nouvo Testaman mansione enn zafer ki apel ladim? Non, zame ou pa'nn trouve dan Nouvo Testaman mansione ki ena enn kiksoz ki apel dim. Sa liv la, li finn koz evaliasion de ladim, mo pa pou rant ladan, mo panse ki zot konpran li tre bien. Ladan, li, to kone enn vie liv sa, hein, parski li pe koz an fran franse. FF ve dir fran franse. Hein, li pe koz 4800 fran franse. Lerla ou ladim pou vinn 480 fran franse, me mwa, zame mo aksepte ki ladim enn zafer ki koupe sou pou sou. Ala mo lot prinsip ankor, mo pa aksepte sa zafer ki dir, koumadir, li vinn enn lalwa, koumadir, koup sa, ena 25 sou, tou an tet, non. Met li enn bon sif, enn sif ron, get sa. Inn ariv 480, kapav met 490, kapav met li 500 osi. Anfin, depann ki valer larzan la ete la. Kifer mo pe dir sa, mo pa pe dir mwins, parski ena enn plas kot Zezi, li dir, si votre justice ne dépasse pas celle des pharisiens. Lerla mo al reflesi, mo dir, ah, bann Farizien, zot met ziska lor lamant. Be, ve dir nou zistis inpe mwins nou. Pou nou, nou pe dir, nou pe baz nou, dir Nouvo Testaman, dir, pa dir sa. Me si nou zistis depas bann Farizien, li pa ti bizin 10, li bizin plis. Se enn panse ki mo pe dir la, se enn lide ki mo pe avanse. Li dir ki, li koz lor Malasi, et cetera. Mo aprann dan Malasi. Li dir, finalman, li inportan ki nou konsider nou latitid kan nou pe, wi, mintnan, setadir kan nou pe tir sa enn diziem la, eski li fer nou dimal? Anfin, pe inport konbien nou abitie tire la ziska ler. Eski li ena enn pwa? Ziska seki sa vinn enn zafer, kouma dir, leze, nou kone ki Bondie ki finn donn nou sa. Parfwa mo realize, mo dir, kot mo finn sorti depi mo ne, tou bann sitiasion kot mo'nn traverse, bann lekol kot mo'nn ale, bann profeser ki mo finn gagne, bann travay kot mo finn traverse, konbien larzan mo finn gagne. Mo koumans travay avek 1150 roupi. Sa, se enn travay gouvernman, sa, 1150. Apre, vinn 1350. Kan mo kit travay profeser, 4200, mo krwar, apepre, mo'nn bliye konbien mo ti ete. Me selman, ale, ale, lerla, li finn ogmante, mo la Telekom, mo gagn 5000, 5000, sipa konbien, dan enn lane, ti vinn 7000, sipa 200, sipa konbien, mo pa kone, ziska ale, ale, li vinn boukou plis. Be tou sa la, mo kalkile, mo dir, be, get sa, kan mo ti pe, kan 4000, pou mo tir 400, li ti enn sif. Wi, setadir, mo dir, li ti enn sif kan mo finn tir tou sa la. Me mintnan, kan mo gagn, dizon, 7000 la, me bizin tir 700 sa fwa la. Li vinn enn zafer, kouma mo pou dir? Mo pa dir fasil, me parfwa li difisil, me kan ou abitie done, ou pou done. Kan ou abitie done, ou pou done. Vwala. De, trwa lexanp li done ki nou bizin depans nou larzan sazman, mo pou terminn lor la, ki nou bizin depans nou larzan sazman. De trwa ti konsey li finn done. Tan ki posib, pey kontan, pey nou bann zafer kontan. Mo osi, sel kiksoz ki mo pa'nn kontan sa. Pran kredi e pran loan. Loan, mo'nn oblize pran parski nou ti bizin lakaz. Me kan nou bizin lakaz, li pa'nn fasil parski nou bizin ranbours sa loan la toutolon de nou lavi. Kouma nou bann zanfan plegne, dir zot gagn zis lamwatie sosis dan zot dipin, enn ta zafer. Mwa, parfwa, mo'nn anvi depans sertenn zafer, mo pa'nn kapav. Parfwa, travay finn avoy mwa Rodrig, mo'nn ale koumsa mem. Mo pa'nn ena nanye dan mo pos, parski mo ti kone, anfet, li enn investisman. Me selman kan mo'nn fini pey sa loan la, mo dir, ah, selman, nou finn gagn lakaz pou nou, e nou finn, anfin, kouma mo pe dir, nou finn korek, ena bann loan ki sa. Loto, mo finn pran loan, mo pe donn de trwa lexanp personel, mo finn pran loan parski, premierman, konpagni ti pe fors mwa, e ti bizin pran. Me pou mwa, loto, li pa enn kiksoz ki bizin pran loan, li pa enn asset. Loto, se enn zafer ki to perdan. Loto, se si to pe travay, to pe gagn kiksoz avek sa, lerla, wi. Wi, wi, wi. Mo pa konsey enn dimoun pou nek pran enn loto avan ki ena enn lakaz, non. Touzour, mwa, mo dir non, enn lakaz, li avan, li avan. Li dir, evit bann det. Zot kone fasil sa, sak fwa SIM pe dir vini, pran, Dernie fwa la, mo ti rod pran enn zafer. Sim, mo dir, dir mwa si mo'nn deza pran enn kiksoz ar sim, mo dir, non, sa zame. Li tcheke, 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 dir mwa, wi, ou'nn deza, mo dir, be ki lane sa? Dir mwa, bien lontan sa, mo dir, be dir mwa ki prodwi ki mo'nn pran, zame mo rapel mo'nn pran okenn prodwi ar ou mwa. Me selman kapav li vre, me ziska ler vre mo pa pe rapel, parski telman mo pa kontan, kouma dir, pran, met bann det. Mwa, tan ki posib, nou fer bann zafer selon nou mwayin, selon seki nou kapav. La, li dir, aste seki neseser. Sa nou bizin kone, aste seki neseser, fer nou bann ranboursman a tan, sa li finn dir. Dayer, si nou ena bann aplikasion lor nou portab, li fer nou rapel, nou pa ankor peye, nou kapav peye. Hein, mo pa pou sit nom bann aplikasion la, parski, hein, mo pa fer piblisite pou zot. E aste seki neseser. Ena enn zafer mo'nn riye ladan, li dir, enn koup ti aste enn televizion an kouler. Zot kone lontan, tou televizion ti blan e nwar. E kan enn dimoun aste enn televizion, li bizin dir kouler. Me de nos jours, bann zenn, zot pa pou konpran kifer li pe dir televizion la kouler. Parski tou televizion ti blan e nwar, e mem blan e nwar la, pa boukou dimoun ki ti ena. Telefonn, aster nou tou ena nou portab. Lontan, se rarman dan enn lakaz ouswa dan enn laboutik ki ena sa gro telefonn nwar la. E se koumsa ki ti ete. Li dir verifie bann pri avan ki nou aste. Chek inpe partou. Me selman, pa ve dir ki akoz ou trouv enn kiksoz pli bon marse, ki anfet ou'nn fer enn afer, kouma li dir, bon marse, li kapav kout ser. Ena enn zafer ki mo'nn remarke, nou ena enn bann sez legliz ki nou'nn aste ase lontan, hein. Me kan mo chek nou bann sez, zot kalite, mo trouv zot ankor bon. Me mo'nn pas plizier plas ki ena bann sez ki idantik, ki pli bon marse, me ki kan mo asiz lor la, li kraze, li fonse, me mwa, kan mo ti pou get li a premie vi, mo ti pou dir, be pran sa parski li pli bon marse. Me selman, parfwa, nou fer bann erer, akoz enn kikenn dir nou, par laba, pli bon marse. Touzour, nou demann bann personn ki'nn deza servi sa, nou demande, nou dir, be, eski to'nn deza servi sa? Ki to lexperyans avek sa? Tou sa la, tou zafer, mem enn loto, mem ninport kwa, nou bizin verifie nou pri avan ki nou aste. E mwa, mo'nn azout enn zafer anba, mo dir priye. Tou zafer priye. Tou zafer priye. Die konn tou kiksoz. Die kone ver ki nou pou gide. Boukou zafer mo'nn priye, sirtou dan dernie tan la, mo ti pe ena enn plan pou met enn sistem soler kot mwa. Sak fwa mo priye, parfwa mo al dan enn plas, sa, letan mo arive enn zafer, mo ti pou kapav fini aste, dir mwa non, pena. La, mo'nn koumans aprann, mo sorti, mo dir, "Mersi Segner." Me vremem, kan mo finn konpran, Lesegner pe gid mwa mem li. Non, non, non. Atann pli tar, to pou gagn lot kiksoz ki pli meyer. Me tou sa la, ou aprann toulezour, ou aprann avek Lesegner. Me mo pa kone si zot ena lot kiksoz pou dir mwa, sinon nou pou terminn la mem, ouswa laprosenn fwa, nou pou fer leson 8 ek 9, non, nou pa pou fer plis ki de leson. E si ena kiksoz pou azoute, parski mo panse ena inpe koze nou'nn koze la. Si ena kiksoz pou dir, ena. Nanye, nanye napa? Plezir, Rachel. Mo ankor pe atann bann fey de repons, mo pa ankor kone kouma mo pou gagn kestionner. Bann feye de repons, mo'nn fini done, mo'nn fini donn Frer Steve feye de repons. Mo'nn fini donn. Ok, misie dir li, misie so garson dir li, dir mwa, li pou fer mwa gagn li, me ziska zordi, pa ankor. Non, be mwa koz ar li, swa nou avoy avek ser Claudina. Wi, silvouple, silvouple, pli sinp. Avoy to kas. Wi, parski sa, nou ti dir 450 roupi normalman sa, me mo'nn dir, mo pou met enn, nou pou, legliz, nou pou remet enn lot sibsid lor la, parski nou, nou pou pey pli ser, nou pou donn li lor 400 roupi mem pou nou ed bann etidian, zot kapav, kouma dir, si zot pa tro. Ok. Wi. Mo pou pran pou mwa ek pou Andy. Wi, wi. Parski mo'nn deza donn 20 feye de repons. Mo pa krwar li'nn fini 20 feye de repons. Setadir, mo bizin kat pou lemoman. Kat. Wi. Ale, ok, mo fer Frer Steve kone, bien. Amenn kat. Sinon, ok, be laprosenn fwa, nou, parski laprosenn fwa, li pou koz lor nou fwaye, lafami kretienn e notre église. Apre, nou pou res enn sel leson, leson 10, mo panse, si ena, mo krwar ena. E ki Lesegner beni zot e kouma mo pou dir, kontign persevere. E sinon, nou rann gras Lesegner, nou dir mersi Segner pou se moman. Mersi Per. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou le rann twa gras ek nou dir twa mersi. Mersi pou se moman. Enn moman kot nou finn pas ansam, nou finn esey partaze. Nou dir twa mersi, Segner. Ed nou ankor pou etidie nou bann frer e ser ki pa finn kapav et avek nou osi. To beni zot, Papa Eternel. To gid zot, Papa. Nou dir twa mersi, Segner de Segner. Ki to nom li beni, ki to nom li glorifie. Mersi, Zezi. Mersi, Segner. Amen. Amen. Ki Lesegner beni zot. Gloire à Dieu. Merci, Seigneur. Mersi, paster. Et bonne nuit, tout le monde.